Punya apa segala macam nggak pakai mikirin ini itu. Kebangetan milihnya, kebangetan anu nih, kebangetan perimpan. Ya emang lu ada jodohnya kali mah. Lu ada. Jangan begitu Lah, lah. jangan ngomongin jodoh. Pilih aja di antara kita berdua. Siapa kira-kira jodoh siapa? Hah? Lu mah babu, orang susah, orang miskin. Lah emang jodoh harus ngaruh sama babu apa? Lah kagak urup sama anak jujur. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya pakai ini. Lu kayak ngeliat juri. Lah kiai datang bukan assalamualaikum, bukan cium tangan, malah haula wala quwata illa billah ajim. Wah bener-bener lah. Assalamualaikum Pak Kiai. Cuma ah dong. Bang duduk bang. Ntar dulu, Lah ngapa sih? itu tadi yang ngomong siapa? Oh no. Iya, Saya Pak Kiai. Kunyuk berdua tuh. saya ngomong gua kayak ngeliat setan beringin gua. Eh buset. Ngomongin lu dia. Eh jangan marah Bang Haji. Bang Haji mah kan udah tua. Jangan ambek digedein. Gua kalau ngeliat langit apa jauh amat ya. Gua mah ngeri-ngeri tak. Gua mah Apa, takut. Kiai? Gua mah takut abang gua.